Hkrat sum ai lam gaw Karai Kasang a jep jan ai lam sha re. Aten ladaw du jang, awng dang lam hpe Karai Kasang hpe jaw na re. Dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa wa ai shaloi, myit daw na zawn re ni anhte kaw law law nga chye nga ga ai. Tsawra nu wa ni e, myit n daw ga. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 16 daw kaji 33 hta, nanhte nni nkri hkrum sha nga myit dai, rai tim, dakring daklang rai nga mu, ngai gaw mungkan ga hpe dang kau ni ai, nga Madu Yesu Hkristu dai hku tsun ai. Tsawra nu wa ni, anhte makam masham hta dakring daklang rai na asak hkrung na grai ahkyak ai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte kaw hpa baw nga ai ngu hpe Karai Kasang myit shang sha Karai Kasang re. Karai Kasang gaw nang kaw nga ai atsam hte sha nang hpe jai lang mat na re. Nang chye chyang ai magam bungli, nang kung kyang ai magam bungli hta Karai Kasang chyeju jaw na re. Mawshe gaw myit daw myit hten mat ai ahkying aten hta Karai Kasang shi hpe san ai. Mawshe, na lata hta hpa baw nga ta? Madu Karai Kasang e, ngai na ta hta daw hkrawng nga ai. Karai Kasang gaw dai daw hkrawng hpe jai lang nna, panglai hpe lahkawng brang di kau nna, law la ai Israela kashu kasha ni hpe Egutu mung kaw na Hkanan mung de woi wa ai ningbaw ningla byin wa ai re. Ya Dawi a lata hta hpa baw nga ta? Lahpaw hte lungdin nga ai. Dai lahpaw hte lungdin hpe Karai Kasang jai lang nna, Gawliat a baw hpe htau kau lu ai wa tai wa ai. Dai ni Karai Kasang mung, nang na lata hta hpa baw nga ta? Nang kaw nga ai lam hpe Karai Kasang gaw jai lang nna, lam woi mat na re. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa wa shaloi, myit n mai daw ai. E, ngai gaw jawng sara num chye galaw ai. Dai jawng sara num magam bungli Karai Kasang nang hpe jahkru shakat na re. Ngai gaw lungseng chye galaw ai. E, lungseng chye galaw ai magam bungli hte Karai Kasang gaw akyu hpyi a pu. Ngai gaw mawdaw chye kau ai. E, ngai gaw tsi sara wun chye galaw ai, tsi sara wun re. E, ngai gaw hpaga ga chye galaw ai. Ndai hpaga chye galaw ai atsam, lungseng chye galaw ai atsam, jawng sara num sara la chye galaw ai atsam, gat chye dut sha ai atsam mahkra Karai Kasang hpe ap u. Karai Kasang hpe ap nna galaw ai magam bungli gaw laklai nna chyeju hpring nga ai. Dai ni Karai Kasang hpe ap nna galaw ai bungli hte Karai Kasang hpe n ap nna galaw ai bungli gaw lamu hte aga wa shakap shai rai nga ai. Dai majaw, anhte chye chyang ai machye machyang Karai Kasang hpe ap u. Anhte chye ai hpaji Karai Kasang kaw ap jang, anhte a asak hkrun lam gaw ngwipyaw ai hte galu kaba wa ai chyeju mung anhte hkam la lu na re, ngu na n-gun jaw mayu ai re. Tsawra nu wa ni e, anhte ja Chyum laika kaw yu yu ai shaloi, hkai da num langai mi gaw shi a hka grai kam mat ai. Shi a hka hpe n lu wa ai majaw, shi a kasha hpe hka madu ni gaw mayam yam la na hku galaw ai shaloi, ndai hkai da num gaw grai myit htum mat ai. Karai Kasang a magam gun ngu ai myihtoi Elisha hpang de sa nna, Madu e, ngai gaw hka kap nngai, ngai na hka n lu wa jang, nye a kasha hpe hka madu ni gaw mayam yam kau na nga tsun ai. Ngai na matu hpa baw galaw ya ra na rai ta? Ngai hka wa kau mayu ai. Na a ta hta hpa baw lu n ta? Nga yang, Madu e, na mayam jan gaw namman dibu langai mi hta lai na hpa mung n lu nngai, nga. Shaloi myihtoi Elisha gaw, na namman dibu mung tawn da u, htingbu htumpyan hkan na namman dibu ni yawng hkra hkan shap tawn da u, nga. Ndai hkai da jan hkan nu gaw Karai Kasang a masha wa tsun ai ga hpe madat mara nna namman dibu ni hpe hkan shap tawn da ai. Karai Kasang gaw namman dibu hpe jahpring ya ai. Dai namman dibu nga ma nga mahkra hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw ya shaloi, namman dibu mahkra she n shang hkra, she kabrat hkra re chyeju lu la wu ai. Myihtoi wa gaw, nan nu ni ndai namman ni hpe dut nna hka wa kau u, nga mai gaw nan nu ni sha mu, nga na tsun ai. Tsawra ai nu wa ni e, Karai Kasang gaw anhte kaw nga ai atsam hpe jai lang mayu ai. Nang kaw hpa baw nga ta? Nang kaw nga ai atsam hte Karai Kasang nang hpe chyeju jaw mat na re. Nang kaw n nga ai hpe Karai Kasang n jai lang mayu ai. Nang kaw nga ai hte sha Karai Kasang nang hpe jai lang mat na re. Ya Madu Yesu Hkristu a mungga hkan madat ai masha wunawng wuwa manu mana shi hpang hkan ai. Jan du wa jang, Petru gaw, Madu e, law la ai masha ni hpe anhte gara hku jaw lu jaw sha na ta, gara hku jahkru shakat na ta? Ndai masha ni hpe shanhte hpe e mare de nhtang wa nna, wa tam sha shangun ga, nga tsun ai. Madu Yesu Hkristu gaw, nanhte kaw hpa baw lawm myit ta, nga. Dai kaw e ma kasha langai mi hkan nang ai i, ndai ma kasha gaw muk tawng manga hte nga tawng lahkawng lawm sa wa hku rai nga ai. Teng nga yang gaw, ndai ma shak kaw si yang sha na matu kanu shagun dat ai she ndai nga taw, rai tim, ndai ma makam masham gaw manu mana kaba hku rai nga ai. Dai ma kasha lawm sa ai muk tawng manga hte nga tawng lahkawng Madu Yesu Hkristu hpe ap jang, Madu Yesu Hkristu chyeju shakawn nna garan dat ai shaloi gaw, masha wunawng wuwa hkru kat sha lu ai chyeju Karai Kasang jaw ya ai. Lasha pyi 4500 du ai, dai kaw num ma ni hti n dang ai grai nga ai i, mun kaba she n rai nga taw, ning re hpe Karai Kasang jahkru shakat ai. Tsawra nu wa ni e, tinang chye chyang ai machye machyang Karai Kasang hpe ap u. Madu e, ngai mawdaw chye kau nngai. Madu e, ngai lung seng chye galaw nngai. Madu e, ngai gaw jawng num jawng sha la rai nngai. Madu e, ngai gaw gat dut gat mare bungli sha chye galaw nngai. Ndai magam bungli hte ngai hpe jahkru shakat rit, ndai magam bungli hte ngai hpe sut su shangun rit, ngu nna akyu hpyi ya mu. Shing rai jang, Karai Kasang gaw tinang chye chyang ai machye machyang hte anhte hpe jahkru shakat na re, anhte kaw nga ai atsam hte sha Karai Kasang anhte hpe jai lang mat na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 11 daw kaji 28 hta, gyi ba na lit li gun hpai ni yawng hte e, ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na myit de ai, nga. Madu Yesu Hkristu gaw shi hpang de sa wa na matu shaka ai shaloi, nanhte manghkang hpe nanhte hparan kaw nna ngai hpang de sa wa rit, nga na n shaka ai. Nanhte manghkang shi kaw la sa wa u, Yesu hparan ya na re. Dai ni kalang lang anhte nye lit anhte la chye mayu ai. Ngai she hparan de ga, nye she den kau de ga, nye she gamu kau de ga, nye she yaw kau de ga, nga na chye tsun chye ai. Dai ni tinang a lit hpe tinang gun yang grai li ai. Tinang a lit hpe Madu Yesu Hkristu hpe ap kau jang, Yesu gun jang anhte lit gaw grai tsang ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, anhte asak hkrung hkawm sa wa shaloi, anhte chye chyang ai lam mahkra hpe shagawm kau ga. Hkristu a hpang de sa wa shaloi, shagrit shingnem ai hte sa wa yang, anhte myit masin ni grai pyaw ai. Anhte pu ba lam ni mahkra, anhte gyi ba lam ni mahkra, anhte li la a kantang mahkra Hkristu a ntsa hta mara da ga. Shing rai jang, anhte pyaw pyaw hte asak hkrung hkawm sa lu na re, yup pyaw sha mu ai chyeju mu lu la na re. Anhte galaw gun hpai magam bungli mahkra mung Karai Kasang a ta hta akyu hpyi ap ga. Akyu hpyi ap ai magam bungli gaw Karai Kasang sha-awng shadang ai chyeju lu la ai re. Nang chye chyang ai machye machyang mahkra Karai Kasang kaw akyu hpyi ap na galaw u. Nang chye chyang ai machye machyang hte nang hpe Karai Kasang chyeju jaw na re. Nang hpa baw lu ai, nang lu ai Karai Kasang hpe ap u. Karai Kasang hpe ap jang law htam wa na re. Mawshe gaw shi a daw hkrawng hte panglai hpe lahkawng brang di nna Israela kashu kasha ni hpe woi wa ai wa tai wa ai. Dawi gaw sagu rem ai wa re hte maren hpa n nga ai, lahpaw de shinggyim sha nga ai. Rai timung, Karai Kasang hpe kam ai majaw, Israela kashu kasha ni hpyen dap hpe dang lu dang sha ai, Goliat hpe dang kau lu ai, baw htau kau ya lu ai wa tai wa ai re. Dai ni anhte kaw nga ai atsam hpe Karai Kasang jai lang nna chyeju jaw mayu ai Karai Kasang re. Dai majaw, anhte asak hkrun lam hta, nang kaw nga ai atsam Karai Kasang hpe ap u, nang chye chyang ai machye machyang Karai Kasang hpe ap u. Dai machye machyang hte Karai Kasang anhte hpe awng dang lam jaw na re, ngu nna ndaram mi wa hte n-gun jaw ai. Na la ai tsawra nu wa hpung masha ni yawng hkra hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga. God bless you all. Shara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID Hosanna 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ga bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.